Үп көрүллүбүтүн үрдүнэн Дьокуускайга тупсарыы үлэтэ мөлтөҕүн бүгүн Ил Дархан республикатааҕы тэрилтэлэр салайааччыларын кытта көрсүһүүгэ бэлиэтээтэ. Азия оҕолоро норуоттар иккардыларынааҕы оонньуу ыытыллара биир эрэ ый хаалла. Маныаха хамсааһын мөлтөҕүн, көҕөрдүү, суол оҥоһуута, уулуссалары киэргэтии, сибэкки олордуута бытаанын, оҕо площадкалара саҥардылла илигин туһунан эттэ. Итиэннэ болҕомтоҕо ылалларыгар сорудахтаата. Билиҥҥи туругунан 1161 учаастакка 6 күннээх санитарнай үлэ барыахтааҕын ким да үлэ ыыппата билиннэ. Оттон уопсайа куорат үрдүнэн 19 оскуолаҕа өрөмүөн бара турар. Итини таһынан Триумф спортивнай кииҥҥэ суолу, Туймаада стадион иннигэр Кирова уулуссаҕа турбут мас дьиэлэр оннуларыгар массыына стоянката тутулла сылдьарын туһунан тутуу миниистирэ иһитиннэрдэ. Оонньуу тэрээһиннэрэ ыытыллар объектарыгар саҥардыы үлэтигэр графигы кэһии тахсыбыт. Маны сэргэ ас-таҥас атыылыыр Крестьянскай уонна Столичнай рыноктарыгар таһырдьа атыылыыр булгуччу суох буолуохтааҕын Егор Борисов эттэ. Итини таһынан хас нэдиэлэ ахсын бары тэрилтэлэр иккитэ субуотунньук оҥоруохтаахтар. Бу үлэни ситэриилээх быраас хонтуруоллуоҕа диэн эттэ. Асан Ил Дархан федеральнай структуралар, структуралар салайааччыларын кытта көрсүөҕэ.